KKL ten reception akitou vin. Reception a hung lut nom ho jong hung lut pa thei cheh u hin tin. Kasei ma bangin touna a um nalai jin chu a hin hung tou dim soh kei u hitin. Noi pi vin. Hiche kachapa Khupminthang hi nampi a dingin thina manna ana toh in, hiche nang jong le sah le lhanga u le nao ho deima talanga ahin, hiche lai Lamka kimvel a ahin, ibon cheh uvin kilom tah in, KKL lamkai ho hihen lang adang dang haosa hihen lang kiloikhomna jat chom chom hihen lang jong le step anga nei hung op peh jeh uvin kakipah in, insung mite thalheng in ahung ho jouse jana salam kahin pe e. Khupminthang a detail kiti pa hi, apa lian kahin kei hi. Ka u teni hi adam lou jeh a amaho hung thei lou ahiuvin. Apa hi ahile cha Janglal, la ding sa ta ding e o. Anu Dingkhoneng. Kei naote ahin, amaho achunga kei kahi ahin. Hiche ahin. Kei hi kamin ahe jong um intin, ahelou jong um intin. Upa Seitinkhop, Akhup Haokip, S Malsom, CBI hon amat pau, KSO president pa chu, ama pa chu kahi. Hia hin, khat a ithi sanga chu, step anga ithi jong hi kipa um ahi ti chu kasei nom in. Khupminthang ahin, kei min Seitinkhop, Khupminthang, apa neo kahin. Kei min lou ahin, ama tunia thipa achunga hin, Khaigoulun khat ana um in. Ama jong chu nampi sipai ti taute. Hiche a chun napang in nikum chun dammo in nathi in. Hiche a hin ama sese hi um mai tan. Tu chungin ahung thi kit in ahile, langkhat a insung langa dingin jong tho chu vang atho ahi. Hiche lang jong le, step anga, inampiu ngailutna jal a ahung thi thei pa hi, hiche pa hi Pathen phattheibohna joh hinte ti pa kagel in, step le inam pumpiuvin jong vangphatpiu tin. Hiche pa chu ahin, athina mun langa, sah le lhanga, lima talang KKL ho ahin, haosa kiloikhom ho ahin, nute ho ahin. Amahon jong amun chana kaboipi uvin, hilanga KKL ho tan lang lamkai dang dang ho jousen jong iboipi soh kei uvin. Hiche pa hi kaven ahile, in langa dambona jeh khat na, thina chu mihem khat in ito ding mong ahin. Hiche tabanga, iloupi tah a, ibol lou ding ahin. Hia chu kipa thu kasei ahin, ama hi chapang pha ahi ti chu kasei nom in. Ama hi dumil cha jong chep lou, khaini cha jong bom lou. Pathen thu a kimang cha ahin, Pathen thu a kimang cha ahin, tumasang chun ahung in, tua, Pathen koma che ding ahi ti pa chu kahet in, hia chun kipa thu joh kasei e. Pathen lungsetna le hepina ding. Tuni in keu deiteng la hilouvin. Na program bol nom a. Je program hi boina hahsatna umlou hi la lei josak dingin la kut a kahung lan e. Ni a, Tuithaphai Lamka chun chu, ITLF nu en thai pho mai ni a, ei leader hai thu ngai diu a, mani kei kan in ti louvin, ei renga, ei mel, ei ral hai, Meitei hai, ei do tang theina dingin, ei lungril hai sim thar ei tiu tin pilna kai sim nom ani. Pasaltha Khupminthang, anu, bak nu ya um thom ni ta lou ani a. Chungsi uva, kipa thu KKL jale na ka tol minin, kan phungin, chutale, program u kichai ding guncha, ahi ta toh kilhonin, ajou lang le bela kahung dingdoh talou ding jin, tuni program a dinga, houlimna phat, ama organization mun cheh a hin neiho jouse chunga jong kipa thu iphong uvin, chutale, tunia, alung dapsa, hiche lai muna, vai donna le, chulai a kona, ilhadoh teng uleh, district a, mok a um ta ding ahi jal in, hitobang kin hi, chulai muna phat chomcha, iman u hi toh kilhonin, ading ho hung ding jing uvin lang, Pastor pan phat ahin man ding toh kilhonin, ibonchauvin itouna mun uva konin, Ama jong hin tin, Gollhang Khupminthang jong hin tin, ama masanga nam ngailutna jal a, ana che masa ho jouse jana, minute 3 bou seh phat peu hitin, chuchu ahung kichai chai le, Reverend pu in lha toh na kin ahin nei pei pei ding ahin, iboncha ding ding in temna kan nei uvin ahi. Minute 3 chauh hi ding ahi. Ibonchan pun sul kai u hite. Kipau me, to kipau te. Geiya phat hin kila dingin, Reverend Tongmang KCLF ama phat kan pe tan e. Mihem program gon louvin, hijongle aphat ahung lhun lui a Pathen thil gon lou hin tin, hilai muna i sopi ngaitah u, i deitah, Gollhang, Galhangsan tah, Khupminthang, Longdam sunga hi phat chomcha houlim thei a damna lai ho, Pathen phat pha eipeh uvin, Pathen thangvahna peu ahi. Ai duty ding ani chun chun sun lam ei sim rui mo. Hi, en la voi jan ya, voi sun a en thalim tak hi. Anu meithai ani chu. Chung lei chun tuin, thalai tamtak frontline khom la mu ve lou, duty a khom la suk ve lou hai. Har thar ei tiu a. Pasal tha ve masa ai thisen jar bek khan, thang la thar ei tiu. Ei do hi, ei ral do hi, ei ne no chun chu, ei ram hai po po, ei ro hai po po, ei chan tho tho ding. Chung a nei lei chun, ei hun, ei hringna, ei poisa hai le, ei thil nei po po hai. Meitei hai ro mang ne chu in do louvin, chan ngam in thang lang ei tiu tin. Voisun in remchang tak, hun ei nei le in, pasal tha Khupminthang chunga, GAPO in filna ka nei sim nom teu chu, ka ei fil ni sin la, tuhin. Hinkho di tam ka tiu le, CSO dang dang hon jong phat nei jiu va chu, keihon jong kan nei in tin, Churachandpur KSO minin, tuni nikho a i naopau, Khupminthang hi, ka lunghempi nau, thuphon kan nei uvin, keiho gel a chu, alung koidoh kah hi, shutdown bol ding, dukan ho jong kha ding ham ti chu kana gel u ahin, hijongle CSO dang dang ho toh communication gap ana um tah jeh chu jong kibol pon, keiho chun Kaprang a galamto a hita chu, khopi dukan jouse shutdown bol ding tia jong chu ana kigel in. Hijongle keiho gel bang chun, ana um thei beh pon hijongle aphamo kasa deh pouvin. Tuni nikho hin, katohkhompiu Boisom ahin, ama jong aupa jong tuchan geiya case pending a um in jail a um nalai in. Aban le, tunia Khupminthang anaopa ding dalhahna chung uva hin, phamo kasa lheh jeng uvin, inei ten jong gel leu chun, iti mong mong a keiho insung mong mong kahi tiu ham, tia jong hi, nagel mei teu hin, ajou in apalen sei bangin, mihem chu kei jong nang jong. Athisan theng dalhadoh pau ka Pakai deitah Jesu Christa min a koma kan thum u ahi. Amen. Chuti chun, hiche Galhangsan, Gollhang Khupminthang hi, keima Pakai lhacha Reverend Tongmang in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin, hilai muna kon lhadohna kanei tan ahi. Pathen in mailam a phatthei boh tahen. Tun aban hi lamkai ho khat. Phat khat jaona, ima um chom lou ding. Tua vailhahna pa chu kichaina ahitai. Reception langa ho, na kichai tauva le. Tua hi KKL Complex lai mun a pat a hi District Hospital morgue chana gollhang hon idop suh diu hintin, along hi gari a ipoh lou diu, kenga idop suh diu ahi. Ahile mipi te hon jong ajui thei chan in ijui soh kei diu ahi. Damsel tan, Hangsan, gollhang Hangsan.